tuk chuak nuam vek ule voin nun kong hruai tua ta na engkim he lalpa ta ni ti kan sir ho le do nanga pathian thu lo chir masale ta ela zopabung somli pakhat chang som le pakhat tunge karut le tura thil mi pe masa van noya thil engkim hi kata ani lalpan athu mal som ru se amen he pathian thu hian min ne thar hle maya engkim hi afia ngal war hian ka hrethin he thu hian pathian ro pui zia atar langa mi hring te han in chuang thei kan ni lo zia atar lang chiang em ani Bible chuan atirin pathianin lele wana siama ti in asoya leilung le achunga omzong zong hilal pan asiama akut chua kan ni ti kan ria a chanein engkim asiama kan du zong ni kherlo po kan mamo engkim min pethin ani sam number za som le panga chang som le panga kan en chuan heti hian kan mu a lalpa mal som dong tu in ni ani chu lele van siam tu ani ti in ni etiro achiang ani mi hringin lalpa tan thilpek kan pethin nima sila lalpa hne na kan pek tur te hi ama lalpan min lo pek masak zel hi alo ni a amal som na kan don te awangin pek tur kan lo ni ve chok zok thin alo ni lalpa tan kan in pe a rong kan bola kan natlanga kan in khoma thil kan ti hawa atan thil kan ti thin nima sela atan kan in pek theinan nun na le hrisel na te dam na le che chua theina te lalpan min pe masa a arong kan bol theinan pathianin nali so Krista thisenin min qualify masa a thisena wanga khongai rong bol na cheltu kan lo ni chau zok ani chuwang chuan kong eng kima lalpan min chet khal zel ti hi ria ela amol som na in min vura a khongai na dong tu kan ni ti hi i han thre thar le te ang u chuwangin Henry Jacobson chuan heti hian asoya pathian mal som na don tuma chak huam lovin idon sa chir thiam la chut pe ro ati te hi vainun kong hruai tua hian mangchun zom le ta ilangin apoimo in ka ria anena lom thu sain thilpek mangin lalpa chi bai bu kila amal som na mangte hian ama lalpa nen kan in lai chin na isiam tharze langu pe ka kan ne bandon silawa lalpan min pe a engkim anena ta kan donga azara pek tur kan lo ni ve chau zok alo ni lalpa chunga kan lom na po wena hian itizual zelang u sualin kan thinlung athunun chuan mi hring kan chi thei der lova then khat chuan lalpa ta na in pek te lalpa chan pol thil pek te hi an ui tum thina harsa anti thin nima sela zopa hne na lalpan tunge karut le tura thil mi pe masa ti in azota zopa hian chan ngai na arhelawani tuman lalpa hne na engma an pe masa ngai lova lalpa min pek sa atangin atan kan pele chong chau zok aloni lalpa chuan van noya thil engkim hikatani ati a chuwangin keima ni chop hian pathian ta kan ni ti ria ela mal som na nar lalpa tan in peze lila atan thil pezel ila kan nei thil te po uilavin lalpa tan kan thillung hi I hong zelang u lalpan kan nuna le kan thil neya chan pol anga pok le keima ni po lalpa kan lom na azol thina van lom na kan nuna hian aron luang lut fo thina ni lalpa ta na thinlung in phal anti sual ngai lo ve lalpa na thu kan zatan mal som ro se amen itong trayang lalpa nang chuan tunge karut le tura thil mi pe masa van noya thil engkim hikata ani ti in isaya he ithukle ma hi tu man kan hnial theilo se ke ni po ikut chua kan ni a kan nei engkim hi izara kan nei ani lalpa when I hian inne na lom thu kan soye amai ro chu lalpa ti sa thinlung hian min ti boi thina
engkim hi ita ni ma sela mitam tak chuan kan thil nei te hi ita na kan ui fo thina kan nun na nge po hi ita na phal lovin kan ta na kan mangral thin wena hian chung te wang chuan min ngai dam la he I thu mang hian kanun nangin ti har thar le la engkim hi ita lo ni ti hi lalpa kanuna chiang takin kathin lunga hian min riat chian thar tir le la keipo ita na nung turin wena hian a tharin min tran puila he thu mang hian vain kanun kong min hruayang che lali so Krista mingin karum dile amen.